Imifanekiso ejikeleza kumakhasi onxibelelwano ibonisa ubuzaza benkanyamba ekhathwa zimvula ezimandla KwaZulu-Natal nedale umonakalo omkhulu yashiya abantu befumene umonzakalo kwiindawo ezithile eNanda nase Dube. Urhulumente wephondo ulumkisa uluntu ingakumbi abo bahlala kumanqweme asemazantsi ephondo ngomonakalo nezikhukhula onobangelwa zezimvula. Sibone nje kwaqale ifu elimnyama liqhamuka ngapha ngasetawuni linyuka liya ngapha ngasendwethu. Emva kwalapho kwaqhamuka isivunguvungu esinzima esomoya esihamba nemvula. Ukuzothi kangoku sisithathu sabantu esithe sadinga ingqwalasela yezonyango ekhawulezileyo ngenxa yale nkanyamba ngelixa ekwadale umonakalo nakwizakhiwo ezifana nemizi. I think maybe 50 houses got damaged. We've got 3 people that got injured. There was one lady that she fell with a container, but the ambulance took her to the clinic. We've got another lady that she was inside the house. The bricks fell on her. So we went in to help her. Then the ambulance came and picked her up. I think almost 50 houses, maybe more than 50 families are stranded. Abenkonzo ezingxamisekileyo sele bengxangile noncedo. So I just spoke to the guy from disaster. He said if we can help to find the number of people that need a place to stay, he can help us out so that they can get a place to stay, they can get food, they can get warm clothes because they wet. Ukanti inkonzo emozulu kweli ikhuphe isilumkiso sendudumo ezikhathwa yimvula emandla kwimimandla yeli phondo.